Hai hai lam sago khapone takuk te buhuk song norongno Dipok Entertainment YouTube channel ni bising tui tini ni hai kok tongmo hori phaika miani je Congress of Rahul Gandhi MP ni pot choklai jangmon bising tui lama himbo tok khaiman jorawo koma kok silaka Congress ni hajing tikai BJP apongo tongai rongno BJP ni MLA rok o Rajya Tirta Hawa Sasan Kuri Kani Saka Ain Chara Saichon Toli Tongka Kuno Ain Krui Agni Musun Kui Sasan Kelai Tongka BJP Sarkar Roknui Congress ni Neta MLA Rok Kok Silsaka Tabu Kok Wan Susunai Kok Gai Jado Malnak BJP ni MLA Je Bidan Sabha Pavitra Bidan Sabha Porak Je Monthly Hamya Rok Naiman no tuyoi suspend ni bagoi kok narok laika suspend khaidi ni salaika kento borok suspend khaiya BJP sarkar rok Karnataka bo hai nukjaka Karnataka ni neta mantri rok salaya nai suspend khaika kento Tripura kai abo hai khlaiya karan suspend khlaiga kai borok nu tangka BJP ni MLA komai tangai BJP ni MLA komai tangai Sarkar tonglak BJP sarkar pai thanai abuni bagoi borok suspended khayang dongka Jadolal Nath MLA no ngai tabuk naijanai kok Congress rok bai keno kok siltai dongka borok nei kuno ain ni sason kurikha sakni musun kui sason khelai dongka sakni musun kui otir prahano ain khai donglai kani noi tabuk Congress ni fighting tikai BJP dong no kok silja hoka tabo butang kota munai abon ai jangai kok tei botol nat kai galai kai jadulan nat kok seperti samani ongko naki bo belai kai kurung loi tini ongko kurung dong ni mukhang bo kali nangjak abono tabo butang kota munai Tripura ni lok rok no nai tei lok nai Jadolal Nath no to tek tiklai lia abo hai ingit chapaka borong ni sarkar bai thangnai boni bagoi Jadolal Nath no tei MLA ni sopok lai lia abo hai kok toma bising ni khaika ambai asuno kulumbai ka